Jedzie Mojszele furką, Mojszele dzisiaj w mieście jest wielki targ. Wietrzyk w górze gra, dróżka w dole gna, do cielaczka on mówi tak. Biednym figa z makiem, a bogatym świat. Komið sæl og blessuð. Ég vona að þetta þó nokkuð langa hlé sem að varð frá því við vorum hér fyrir jólin. Slítið þetta ekki of mikið í sundur því að við höldum einlega dálítið sama þræði sem við enduðum á síðast. Hann spinnst áfram núna í dag því að við förum að ræða hvert gyðingarnir fóru eftir að þeir voru gerðir brottrækir úr landinu helga. En þá hófst það þegar þeir voru gerðir brottrækir, Rómverjar gerðu að brottræka endanlega 70 eftir Krist. Þá hefðu þeir gert sem sagt uppreisnir sem að ofbuðu Rómverjum þannig að þeir vildu losna við þessa þjóð og senda hann í útlegð. Og það byrjaði það sem að kallað diaspóra. Diaspóra grískt orð og merkir einlega dreifing og það notað búsetu gyðinga síðan. Þeir hafa síðan endanlega voru þeir reknir úr landinu 135 eftir Krist. Síðan hafa þeir lifað og búið annar staðar en í því landi sem þeir höfðu helgað sér þarna og hafði verið heimkynni þeirra. Þannig að það eru tæp 2000 ár sem að þeir hafa búið í diaspórunni eða verið í dreifingunni utan þessa lands. Langflestir, því að á tímabili einlega fram 1900 þá voru sára fáir gyðingar í raun og veru búsettir í Palestínu. Það voru fyrst og fremst arabar sem voru búsettir þar þá. En þeir voru dreifðir allan heim. Og því hafði verið spáð, það spádómur í Mósebók sem að segir og drottinn mun þá dreifa yður meðal þjóðanna svo að af yður skal einungis eftir verða lítill hópur meðal heiðingja þeirra drottinn leiðir yður burt til. Þetta túlkaði sem spádóm sem hafi verið settur þarna sem einlega refsingu til Ísraelsmanna ef þeir tækju einhvern tímann trú á annan guð heldur en Javi. En sem sagt þetta voru tvær bylgjur. Birna mín, hvað á ég nú að gera? Eins og ég sagði, þeir flúðu heimaland sitt fyrst og fremst í tveim bylgjum og það var sem sagt þeir gerðu uppreisn 70 eftir Krist gegn Rómverjum. Þá ráku Rómverjar þá í útlegð og svo 135 eftir Krist þá gera þeir enn síðustu uppreisna þeir fáir sem voru eftir, hún hét Bar Kokhba uppreisnin. Eftir það hægt að segja að Ísraelsmenn eða gyðingar hafi verið horfnir úr Palestínu úr landinu helga. Þetta bara svona? Ég gera þetta svona. Já, færa bara upp. Þetta voru sem sagt einkum tvær bylgjur flóttamanna frá Ísrael, en í raun og veru kannski byrjaði það miklu fyrr. Ef þið munið eftir það sem við vorum að tala hérna 10 týndu ættkvíslir Ísraelsmanna sem að týndust strax 700 fyrir Krist þegar að Assýríumenn réðust inn í norðurhluta Ísraels og höfðu á brott með sér 10 af 12 ættkvíslum sem svo aldrei komið fram. Það voru sem sagt gyðingar sem að í raun og héldu ekki hópinn eins og hinir hafa gert. Og eins 586 voru þeir herleiddir til Babýlon. Þá komu sem sagt Babýlonsmenn og lögðu undir sig það sem eftir var af Ísraelsríki og höfðu með sér þó nokkuð hluta af fólkinu sem að þar bjó og settu það niður í Babýlon þar sem að það var nánast í eins konar fangabúðum má segja.
En 50 árum seinna þá kemur Kýros Persakonungur, við fórum yfir þetta síðast og hann frelsar gyðinga, leyfir þeim að fara heim aftur og fara heim og byggja musterið upp á nýtt, en það fóru ekkert allir heim. Margir urðu eftir í Babýlon og Babýlon varð ein þungamiðjan af búsetu gyðinga bara yfirleitt. Babýlon og Alexandría þær taka við mjög stórum hluta af íbúunum frá landinu helga þegar að þeir flýja og díasporan hefst. Alexandría við ósa Nílar í Egyptalandi og Babýlon. Og þeir dreifast út allt. Hérna eru sýndar mjög ruglingslegt kort sem að sýna svona hvaða leiðir þeir fóru. Gyðingarnir fara Litlu Asíu og yfir til Grikklands, yfir til Balkanskagans og yfir til Ítalíu og á miðja fyrstu öld þá búa orðið þegar mjög margir gyðingar í Róm og seinna þá urðu gyðingar að svo mjög umtalsverður hlutir íbúan í Rómversku ríkinu hátt í 10%. Og við lok Rómaveldis, þegar að Vestur-Róm líður undir lok, árið 476, þegar að miðaldir hefjast, þá bjuggu gyðingar öll Austurlönd nær, þeir bjuggu Kákasus, altså í Kákasus hérna austan við Svartahafið, þeir bjuggu á Spáni, á Norður-Spáni, þeir bjuggu í Frakklandi og þeir bjuggu í Rínarlöndunum. Sem sagt í Rínardalnum meðfram ánni Rín, en þar voru landamæri Rómverja og Germana. Það höfðu verið legið niður Rínardalinn og þeir höfðu sest gjarnan að í landamæraborgum gyðingarnir og stunduðu verslun við sína fornu fjandmenn Rómverjana. En þeir dreifðust sem sagt mjög víða, þarna mjög fljótt. Og það gerður greinarmunur á gyðingum eftir því hvert þeir fóru. Það eiginlega 3. Gyðingum í díasporunni eiginlega skipt í 3. Og það sem kallað Misræ-gyðingar, en þeir eru í Austurlöndum nær, þeir eru sem sagt í löndunum í kringum, þeir í botni Miðjarðarhafs og þeir dreifast til austurs og Austurlanda, þeir dreifðust raunar alveg geysilega langt austur í Asíu, austur í Kína og voru litlir angar af gyðingabyggðum, en þetta kallað Misræ. Annar hópur sá sem að fór til Mið-Evrópu og Austur-Evrópu. Þeir eru kallaðir Askenasar eftir Askenas sem var sonur Gómesar, sem var aftur sonur Jafets, sem var aftur sonur Nóa. Jafet, afkomendur hans byggðu Evrópu og af því að þessi hópur sem sagt fór til Evrópu og Mið-Evrópu þá kenndu þeir hann við þennan Askenas, þeir heita Askenasar og þeir bjuggu sérstaklega í Þýskalandi og svo seinna meir þegar að var farið að stugga við þeim þaðan þá fóru þau til Póllands og þaðan yfir til Rússlands og Úkraínu. Og stærstur hluti núlifandi gyðinga eru afkomendur Askenasa sem bjuggu sem sagt áður í Mið-Evrópu og Austur-Evrópu en eru nú orðnir frekar fáir þar. Það var mikið sem sagt höggvið í hópinn þegar að í heimsstyrjöldinni en líka síðan því að Rússar ömuðust við gyðingum einlega allan tíman sem Sovétríkin voru að minnsta kosti. Svo 3. hópurinn og það eru sefardar og sefard orðið þýðir bara Spánverji í raun og veru. Því að geysilega snemma, menn veit ekki hvenær það byrjaði, þá fóru gyðingar að setjast að á Spáni. Fóru sennilega eftir strönd norður Afríku og inn í Spán úr suðri. Og þeir settust þar að og þegar að Rómverjar leggja undir sig Spán sem 100 fyrir Krist, þá eru mjög
grónar og stórar gyðingabyggðir á Spáni sem höfðu verið við lýði mjög, mjög lengi. Og þessi byggð á Spáni, hún hélst til 1492, þá endaði hún og ég rek það á eftir hvers vegna það var. En í díaspórunni, sama hvar það var, þá voru gyðingar í raun og veru alltaf inn á svæði annarra trúarbragða. Það voru engir aðrir gyðingar en þeir. Þannig að þeir voru á áhrifasvæðum annarra trúarbragða og það var kristnin sem að skiptist í kaþólskuna, vesturhlutann sem að var á Ítalíu og Evrópu, Pólandi og svo orthodox kristni, það er að segja grísk-kaþólska kristni sem að var þá á Balkanskaganum og í ríkjónum sem að heyrðu eða svæðunum sem heyrðu undir Konstantínópel og svo líka Rússland því að Rússar tóku sem sagt þessa hrein trú, þessa grísk-orthodoxu trú. Og það einkennilegasta og einkennilega og óútskýranlega við þessa díaspóru er það hvernig gyðingar öldum og árþúsundum samanlegum ég við að segja héldu einhverri sjálfsmynd, einhverri sameiginlegri sjálfsmynd, vitund sérstöðu sína og forðuðust að blandast öðrum og héldu sem sagt þeirri trú sinni eða sannfæringum að Guð hefði gefið þeim fyrirheit sérstakt land. Þeir væru bara gestir í þessum löndum, þeir væru gestir í díaspórunni, þeir ættu aftur að eiga heimkvæmt samkvæmt loforði Guðs og þeir héldu sér, þeir blönduðust ekki leið og þeir fóru að blandast þá náttúrulega bara hurfu þeir. Þá hættu þeir að vera gyðingar og verðu bara Þjóðverjar eða Spánverjar eða hver veit hvað. En þeir héldu þessari sjálfsmynd og þessari trú og héldu sig sér. Það varð bæði kannski böl þeirra og gefa. Þegar þeir komu til Rómaveldis þá voru Rómverjar mjög vanir alls konar trúarbrögðum og kipptu sér ekkert upp við það. Það var mikið trúfrelsi í Róm og Rómaríkinu og þeir ömuðust í sjálfu sér ekki við gyðingum. Þeir ömuðust meira við kristnumönnum og það átti sér skýringar. Múslimar, þeir voru líka í löndum múslima og múslimar höfðu þann sið að viðurkenna kristnamenn og gyðinga og rétt þeirra til að iðka sína trú en þeir létu að borga skatt. Það var sem sagt skattlögð trúarbrögðin. Það svolítið sem við höfum ekki sinnt nógu mikið hér á landi. Menn bara borguðu ákveðinn skatt og fengu þá að vera í friði og að öðru leyti urðu engir sérstakir árekstrar á milli múslima og gyðinga. Múslimar náttúrulega litu svo á að þessi þrenn trúarbrögð væru hvort öðru mjög náið. Kristni, gyðingar, gyðingdómur og múslimar, þeir ættu allir uppruna í Abraham eins og við töluðum síðast. Múslimar voru bara þægilegir, Rómverjar voru þægilegir en kristna kirkjan og kristnir menn, þeir voru illskeyttir í garð gyðinga og raunar illskeyttir í garð múslima líka. Þeir viðurkenndu enga stóra sameiginlega fleti þar á milli og þeir urðu kannski jafnvel alveg sérstaklega illskeyttir út í gyðinga því að kristni spratt jú upp úr gyðingdómnum og það þurfti einhvern veginn að skera á þessar línur þar á milli þannig að það blandaðist ekki saman. Framan af fyrst eftir Kristburð þá stunduðu þeir trúariðkanir í sömu húsum og það var svona smám saman sem að fór að víkka bilið á milli gyðinga og kristinna manna. En þetta náttúrulega geysilega stórt svæði, geysilega langur tími og mismunandi lönd, þannig að það óskaplega erfitt að alhæfa
gyðinga, hvaða tímar fórum við í hönd og hvað einkenndi þessa tíma og samt ætla ég að reyna það. Hvað henti gyðinga þegar þeir voru lagðir þarna af stað að heiman út í díasporuna. Og það er mikil einföldun. Ég er að svona alhæfa mikið og takið tillit til þess. Gyðingar í löndum kristinamanna, þeir bjuggu mjög víða við takmörkuð borgararéttindi. Þeir höfðu minni rétt og minni vernd heldur en kristnir menn í þeim löndum. Þeir þurftu að borga sérstaka skatta, þar líka. Ekki beinlínis skatta út af trúnni, heldur skatta út af því að vera tilheyra þessum hóp. Þeir þurftu að búa við það í kristna heiminum að auðkenna sig. Það voru auðkenndir með gulum lappa sem að saumaður í klæði þeirra til að sýna þeir væru gyðingar eða með sérstökum búum, gyðingahatti, svona uppmjóum búum. Ég held ég hafi nú gripið hérna með mér. Þetta voru svona gyðingahattarnir og merkin, gula stjarnan eða gula bótin á klæðum þeirra, það var svo sannarlega eitthvað sem að nasistar fundu upp á síðustu öld. Það var miklu, miklu eldra. Þeir máttu ekki giftast kristnum, yfirleitt ekki, og þeir máttu ekki hafa kristna í vinnu hjá sér, þeir máttu ekki ráða yfir kristnum fólki. Það voru ýmsar takmarkanir á samneyti þeirra við kristna. Þeir voru ekki frjálsir að þeir umgangast kristna menn á sama hátt eins og kristnir gátu umgengist sín í milli. Það voru miklar takmarkanir á því hvaða vinnu þeir máttu stunda. Það var komið á aðskildri búsetu. Fyrst var það hefur verið sagt að það hefur verið á 16. öld í Feneyjum sem að fyrsta gettóið var til. Það heitir spænskt orð og ber þetta nafn þessi sérstöku hverfi. Það er sennilega ekki rétt, sennilega byrjaði þetta í Marokkó, í múslimsku landi á 13. öld, en síðar var þetta nokkuð alsíða. Það voru sérstök hverfi, stundu jafnvel læst á nóttinni, svona jöðruðu við að vera fangelsi, þar sem að gyðingarnir bjuggu og máttu ekki búa annars staðar. Og seinna, Þorleifur kemur inn á það, þegar komið að Askanarssonum, þá var það kannski minna hverfi, en það voru sérstök þorp. Gyðingar bjuggu í sérstökum þorpum og þar bjuggu ekki kristnimenn. Og í Austur- og Mið-Evrópu hétu þessi þorp gjarnan Séll og gettó voru formin sem voru aðgreininguna. Og gyðingar máttu víðast hvar, ekki alltaf, ekki samfellt og ekki alveg allstaðar, en víðast hvar þá máttu þeir búa við ofsóknir, svokölluð pógrom, eða bara fjöldamorð yfirleitt, þar sem að bara almenningur tók sig saman af einhverju tilefni og réðist inn í svæði gyðinganna og felldi þá í stórum stíl. Og sem þeir máttu búa við þessar ofsóknir, þessi pógrom og útlegðardóma. Þeir voru reknir burt úr löndum sem þeir bjuggu í og það gerðist ærið oft í Englandi. Það voru ekki mjög margir sem að bjuggu í Englandi, en árið 1144 og 1190 þá verða mjög stór pógrom í Englandi þar sem eru dreknir þúsundum saman og árið 1290 eru þeir gerðir útlægir frá Englandi. Þeir eru reknir burt úr landinu og það eru nánast engir eftir þá. Í Frakklandi voru ofsóknir sérstaklega 1306, árið 1394 þá eru þeir gerðir alveg útlægir úr Frakklandi. Þeir eru bara reknir burt. Í Þýskalandi þá voru mjög mikið og mjög grónar byggðir, en á tímum krossferðanna, það er að segja á byrjun 11. aldar, þá rís einhver mikil andúðaralda í Þýskalandi gagnvart gyðingum og það eru ráðist á þá í borgunum sem þeir höfðu búið í og byggt upp í kringum Rín
Mainz, sérstaklega, Köln og þeir eru felldir þar í stórum stíl. Þeir eru aftur gerðar aðsúgur að þeim árið 1096, já það er 1096, aftur miðja 14. öld þegar að svartidauði kemur, þeim var kennt svartadauða og þá eru miklar ofsóknir og þá þokast gyðingarnir í Þýskalandi austur á bóginn og inn í Pólland. Það stóð þannig á í Póllandi að þeir tóku fagnandi fólki, nýju fólki, sérstaklega menntuðu fólki sem gyðingar voru. Þeir voru ekki aldrei gerðir beinlínis útlægir úr Þýskalandi en þeir voru svældir þaðan í burtu, ekki fyrr en á síðustu öld. Og Spánn, þar voru svona dreifðar ofsóknir, mörguleyti fór vel gyðinga lengi vel á Spáni en árið 1492, ég rek það betur og eftir, þá þeir gerðir útlægir þaðan og reknir burtu ella þurfið þeir að taka sem sagt aðra trú. Og Portúgal 5 árum seinna. Þannig að í Englandi, Frakklandi, Spáni og Portúgal í öllum þessum löndum eru gyðingar hreinlega bara gerðir útlægir og sagt að fara annað. Og af hverju var þetta? Af hverju var mann svona illa við gyðinga? Og það er spurning sem ég kann ekki svar við, en nokkur svör eru til. Þeir héldu sig sér, það var alltaf hægt að sjá hverju voru gyðingar. Auðvitað hættu einhverju að vera gyðingar og blönduðust bara og þar með hurfu þeir út úr myndinni svo að segja. En stór hluti gyðinga einkenndi sig og hélt sig sér og vildi gjarnan svona gera landamæri milli sín og nágranna sinna. Þannig að þeir voru einangraðir og kannski var það túlkað sem hroki og kannski var það einhverju leyti hroki. Þeir héldu sig öðruvísi, þeir voru menntaðri heldur en almenningur var í þessum löndum. Þeir lögðu áherslu á kennslu, sérstaklega í trúarfræðum, að það var kennsla samt. Þannig að það höfðu ýmsir ástæðu kannski til þess að segja að þeir væru merkilega meðsýðir eitthvað þess að þess. Kirkjan átti stóran hlut í því að kynna það að þeir hefðu drepið Krist, minnti á það að þeir hefðu drepið Krist. Rómverjar hjálpuðu þeim svolítið, en það voru aðalega gyðingar sem drápu Krist, sögðu kristni menn, þannig að það var gjarnan dregið fram þegar menn vildu gera þeim illt. Því fylgdi eiginlega líka sú guðfræðikenning sem ég ætla ekki að rekja hér, að Guð, sem áður var Jafi, hann hafi snúið baki við gyðingum, hann hafi gefið upp á bátinn, hann hafi bara skilið á eftir og snúið sér að því að vera Guð kristinna manna. Þannig að það væri ekkert sami Guði sem að gyðingar og kristni menn dýrkuðu. Það var mjög þrálát saga sem að oft var dregin upp og hún var það að partur af trúariðkun gyðinga væri fórnir og þeir væru sæktust sérstaklega eftir því að fórna kristnum ungbörnum og stælu ungbörnum til þess að fórna þeim í sýnagáfunum. Og það var engin fótur fyrir þessu, en þetta var óskaplega þrálát saga og hún var líka alltaf dregin upp þegar það þurfti að finna einhverja tilli ástæðu til þess að ráðast á gyðinga. Og þetta hélt lengi áfram. Í Póllandi árið 1936 kom upp í þorpi sem heitir Jedwabne, kom upp svona stórt mál þar sem að allt þorpið ánetjaðist þessari trú að gyðingarnir í þorpinu, nágrannar þeirra og vinir, hefðu stolið börnum, hvítum börnum sem týndust og notaðu til í fórnarhátíð. Þannig að þetta hélt ennþá áfram langt fram eftir 20. öldinni. Og önnur svona saga sem að renndi stoðum undir hatur á þeim var sagan það að þeir bæru ábyrgð á sérstaklega svartadauða. Þeir hefðu beinlínis eitrað brunna til þess að koma nágrönnum sínum fyrir kattarni og fyrir það var oft hent. Og það kom alveg bylgja af pógrom
gagnvart gyðingum eftir að svartidauði fór miðja 14. öldina. En þeir spjöruðu sig stundum komu góðir tímar, stundum vildu valdamenn fá gyðinga inn í lönd eins og til dæmis í Pólland. Það vantaði fólk sem hafði verkkunnáttu og þekkingu. Það komu eftir pláguna miklu, eftir svartadauða, þá vantaði fólk, það fækkaði svo í byggðunum. Þá vildu stjórnendur gjarnan fá gyðingar sem að þóttu svona duglegir og hugkvæmir í atvinnumálum. En þeir máttu yfirleitt ekki stunda nema sérstakar atvinnugreinar og það var fyrst og fremst kannski kaupmanna og farandsala. Þeir máttu yfirleitt ekki og var bannað aðgangur að gildunum svokölluðu stéttarfélögunum sem voru að verða til og menn kærðu sig ekki að fá of marga inn í þessar stéttir frekar en menn vilja það enn og gyðingum var gjarnan bannað að stunda þá vinnu sem að stéttirnir eða gildin höfðu með höndum. En kaupmennska og farandsala var þeim frjáls og þeir höfðu mjög góð sambönd. Þeir voru dreifðir í kringum allt Miðjarðarhafið. Þeir gátu á tímum þar sem að engin sambönd voru milli kristinamanna og múslima þvert yfir mér að þá gátu gyðingar tengst þar yfir því að þeir voru nánast allstaðar og þeir treystu hvor öðrum. Þeir voru ekki ókunnugir. Þeir höfðu sem sagt áttu auðvelt með að byggja traustsverð viðskiptasambönd og útvega vörur. Þannig að þeir voru góðir kaupmenn og þeir voru drjúgir farandsalar. Annað sem að þeir hösluðu sér völl í, það var lánveitingar, það var að lána peningaumsýsla. Af því þeir máttu ekki fjárfesta í jörðum eða eignum, þá höfðu þeir handbært fé og þeir lánuðu það, þeir gátu sem sagt lánað og nú var það svoleiðis að múslimar, þeir töldu vexti vera synd, kristnir menn og kristna kirkjan, hún taldi töku vaxta vera synd, gyðingar töldu vexti vera synd, svo sennilega eru vextir synd, sko, svona almennt, þetta láta það berast í seðlabankann. Nema gyðingar máttu lána þeim sem ekki voru gyðingar, það var ekki synd. En vextir voru sem sagt synd og gyðingar máttu hins vegar taka vexti, það var algengt 16% vextir, gátu samt orðið miklu hærri og þeir héldu dálítið einkarétt á svona frumstæðri bankastarfsemi þangað til að kristnir menn höfðu nú fundið leiðir fram hjá þessum bönnum og Medici-ættin í Flórens, Fúgerarnir í Þýskalandi, sem sagt þegar að kapítalismin var að byrja þá fengu þeir lag á að reka bankastarfsemi og þá ýttu þeir gyðingunum út af þessu. En út af þessu kom það orð á gyðinga líka, þeir væru nyrðlar, þeir voru okrarar. Ég veit ekki hvort þið hafi lesið Ívar Hlújárn þegar þið voru yngri, ég býst ekki við að séð það því núna, en þetta er Ísak, hann var gyðingur, hann átti Rebekku fögru fyrir dóttir sem var aðalsjarminn í þeirri bók, en þarna í Ívar Hlújárn dregin upp þessi dæmigerða mynd af gyðingum Ísak. Nískur, undirförull, lúmskur, en átti þessa bráðfallegu dóttur. Já, þetta ætlaði ég að láta duga díasporuna. Þorleifur tekur núna þann hlut á eftir, tekur þann hlut af gyðingum sem að varðeinlega mestar sögur fóru af og eru þessir Askenasar. En ég ætla aðeins að segja eitthvað frá Sefardum áður en hann tekur við. Kannski að nefna það að díasporan er auðvitað ennþá til og það eru
talið að það séu til, eða það er auðvitað mismunandi aðferðir við að telja gyðinga, en ein opinber tala er að það séu 24 milljónir, þar af sé helmingurinn enn í Bandaríkjunum og fjórðungurinn sé í Ísrael, ekki meira. Hinir dreifast svo víða á löndin sem að hýsa að flesta eru Frakkland, Kanada og Rússland ennþá og Þýskaland. Þjóðverjar flytja mjög mikið til Þýskalands og kunna, ég held að það megi segja að það sé tekið bara vel á móti þeim og þeim líður þar fremur vel. Svo skrítið sem það nú. En ég ætla að segja frá sefardum. Sefardar, það þýðir bara spænskur eða spánverji. Og gyðingarnir þar, þeir voru þarna mjög lengi, þeir komu, ég vil segja sumir, bara strax á tímum Salómons hafi þeir fyrstu komið og sest að á Spáni og það var 1000 fyrir Krist, ég veit ekki hvort að það er rétt, en þeir voru svona grónar byggðir þegar að Rómverjar komu 100 og upphaflega hafa þeir sjálf farið landveg, þeir hafa farið trúlega norðurströnd Afríku og komið inn yfir Gíbraltar og þegar Rómverjar eru svona smásamt, þeir eru dálítið lengi að leggja undir sig Spáni, þeir eru það bil búnir að því svona 100 fyrir Krist og þá eru gyðingar bara vel rættir inn í þjóðfélagi sem er þar fyrir, íberíska þjóðfélagið. En svo fara tök Spánverja að viklast á 3. og 4. öld, þá er Róm að láta undan síga og það fara að koma innrásir, germanskra hópa, vandalir og svapar ráðast inn á Spán frá Evrópu, Pýreneafjöllin og það svona flosnar upp ríkið og loks tekur þarna við árið 410 þá taka völdin þarna germansku þjóðflokkur sem heita Vestgotar. Og Vestgotar eru nú geysilega spennandi þjóð, þeir voru germanar, þeir lögðu undir sig Róm, einnig voru fyrstir innlega til að sigra Róm árið 410 og þessi maður þarna heitir Alarik, hann var einlega herforinginn sem að það gerði. En þeir fluttu svo, voru svona á flækingi á þjóðflutningatímanu, settust að í Suður-Frakklandi og fóru svo inn á Spán og réðu Spáni í 300 ár. Á þeim tíma þá voru mikið lausatök á ýmissi stjórn og þeir voru frekar fáir, þeir voru bara fámenn yfirstétt og blönduðust lítið við Spánverjana sem voru fyrir. Þeir voru kristnir en þeir tilheyrðu trúarbröðum sem hétu arianismi, sértrúarsöfnuður og tóku nú rétta kaþólska trú áður en þeir mistu völdin á Spáni en var mjög uppsigað við gyðinga og þeim kom illa saman við gyðingasamfélagið sem var á Spáni. Svo árið 711 þá endar þetta vestgotneska ríki með því að múslimar sunnan úr Afríku undir stjórn þessa manns hér sem hét Tarik leggja undir Spán og múslimar sem kallaðir eru márar, þeir ráða svo Spáni þarna alllangan tíma og það er byggt þarna upp mjög glætt ríki á Spáni, þeir kölluðu hann Al-Andalus og gyðingarnir og múslimarnir, þeir náðu mjög vel saman. Raunar vildu múslimarnir nú bara hafa það dálítið gott þarna á Spáni og slappa svolítið af, þeir svo margir sem fara til Spánar og þeir létu þá gyðinga sjá dálítið mikið stjórnsýslu, fjármál, skattheimtu og annað þess að þannig að það var svona ákveðið vinnusamband á milli þeirra sem að var bara gott. Gyðingar voru jú menntaðir, þeir hafðu meiri skólagöngu en Spánverjar almennt og lögðu rækt við menntun og raunar voru þeir þáttakendur í vísindasamfélagi sem var spratt upp á Spáni á þessum tíma
sérstaklega upp úr 1000, sem tók öllu einlega fram öðru sem var til í Evrópu á þeim tíma. Þar voru frægir lærdómsmenn sem voru gyðingar, múslimar og Spánverjar sem lögðust á eitt að byggja þarna upp menntasetur, og gegnum það menntasetur fór þó nokkuð af þýðingum með vitneskju sem að Evrópumenn höfðu ekki áður haft aðgang að, gamalli vitneskju, forngrískum ritum og ýmsu sem að Arabar höfðu varðveitt og komu þarna á framfæri inn á Spán. Þetta var einna kannski besta svæðið fyrir gyðinga að búa á þarna í nokkrar aldir, Spánn, meðan að það varði, en það var samt ekkert alltaf dans á rósum, og það var ekki svoleiðis að það var allir búnir að gleyma því að gyðingar væru segir eitt og annað. Það kom líka til pógróma, það kom til ofsókna á Spáni, en þær voru svona minni og sjaldgæfari heldur en þær voru í Evrópu á þessum tíma. Strax á 8. öld, múslimarnir leggja undir sig Spán 711 og árunum eftir það, strax á þeirri öld þá byrjuðu kristnir menn að hefja svona andspyrnu hreyfingu gegn múslimum, og það byrjaði alveg nyrst á Spáni. Þarna norður við Biskajaflóa, þar sem heitir Asturias, og það hefst það sem að kallað endurheimtin, la reconquista, endurheimt Spánar. Spánn var lentur undir heiðingum, márum, og allri Evrópu var dálítið í mun að ná Spáni aftur og ýta hérna múslimunum burt. Þetta var stöðug ógnun við kristnu Evrópu á miðöldum, og það byrjar þetta andspyrnu stríð, þessi endurheimt, og hún ber árangur. Smám saman þokast múslimarnir lengra og lengra suður, þangað til þeir eiga eiginlega ekkert svæði eftir. Það var það eina sem þeir áttu eftir, og það var sæmilegur friður það. Spánverjar kristnir voru annars búnir að leggja undir sig Spán að öðru leyti, og þá varð strax meiri núningur milli gyðinga og þeirra, og sérstaklega kannski vegna þess að kristnimenn þeir mundu það að gyðingarnir höfðu hjálpað márunum við stjórnsýsluna og voru skattstjórar og annað þess háttar sem ekki var vinsælt þar frekar en hér og núna. 1492 þá eru hjón sem að ég á mynd af hérna, þessi tvö kaþólsku konungshjónin, Ferdinand og Isabella, ná einlega sameina Spán sem áður hafði verið klofin niður í fylki, og þau hafa stórveldisdrauma Spán. Þau vilja reisa þar stórveldi með einni þjóð og einu máli og einni trú, heyrt þetta áður, og þau byrjuðu nú á að reka múslimana burt suður yfir Miðjarðarhafið, þannig að yfir til Afríku, þannig að múslimar voru hreinsaði burt úr Spáni í þeirra tíð. 1492 gerðist það, og 4 mánuðum seinna gáfu út tilskipun það að allir gyðingar ættu annaðhvort að taka kristna trú eða fara, og þeir höfðu 4 mánuði til þess, og margir fóru og skildu allar sínar eigur eftir, flúðu, og þeir fóru í ýmsar áttir. Sumir fóru til Niðurlanda, sumir fóru til Hamborgar, sumir fóru til Nýja heimsins sem var verið að byggja, sem var að byggjast þá. Þannig að þeir fóru í ýmsar áttir, en mjög stór hluti þeirra fór í austur í Ottómanaríkið. Það voru Tyrkir búin að leggja undir sig Konstantínópel. Það gerðist raunar ekki löngu áður, 1453. 50 árum seinna þá var það lenda gyðingarnir í Spáni á vergangi, og þeir leita margir
í skjólið til soldánsins í Istanbul. Og það var urðu til nokkra stórar gyðingabyggðir, sérstaklega þó í Salóniki á Þessalóni í Grikklandi. Þar varð og var svo lengi byggð sefarda og þeir tóku með sér mál sem þeir höfðu þróað á Spáni, kallað ladino, sem enn þann dag í dag lifir þarna svolítið af. Ég ætla nú alveg að fara að ljúka, en Ferdinand og Isabella og þeir kongar sem komu eftir það, þeir voru mjög kaþólsk og þau voru mjög tortryggin á annarra trúar fólk og þau vildu og yfirvöld á Spáni, þau vildu losna við fólk sem tilheyrði annarri trú. Og þau buðu jú upp á að það væri hægt að skipta trú og ganga yfir í afneita gyðingdómi og gerast kristinn. Þeir sem það gerðu voru kallaðir conversos, skiptingar. En þau voru geysilega tortryggin af því að margir gerðu þetta án þess að hugur fylgdi máli, var jú tilneyddur. Gyðingarnir áttu bara að taka kosta völ, skilja allt sitt eftir og fara eða kasta trúnni. Þannig að margir gerðu það og trúðu á gyðingdóm á laun, allavega héldu Ferdinand og Isabella það. Og ég ætla að gera mjög langa sögu stutta, en á þessum tíma þá voru í notkun eða höfðu verið búnir til svokallaðir rannsóknarréttir til þess að finna út hverjir væru sanntrúaðir og hverjir væru ánefndi eða einhverju villutrú, og það var þessi rannsóknarréttir, þeir voru víða starfræktir í Evrópu og voru frægir fyrir mikil endemi á margan hátt. Til dæmis voru pyntingar heimilar til að ná fram játningum og sönnunarbyrðin var öfug, þá þurfti að sanna að maður væri saklaus, ekki einhver annar að sanna að maður væri sekur. Þetta var ljótur kafli í sögunni. Ferdinand og Isabella stofnuðu sinn eigin rannsóknarrétt, hann heyrði ekki undir páfann eins og var tilfelli annars staðar, heldur beint undir þau, þetta var svo pólitískt tæki, og svo gengur þau í skrokka á þessum svokölluðu conversos og rannsóknarrétturinn á Spáni var nafntogaður fyrir grimmd og fáránleika í raun og veru. Það var sem sagt ríkti þar ógnarstjórn þegar þessi dómstóll alltaf vofði yfir. Formlega lauk starfsemi hans í raun og veru ekki fyrir árið 1834. Napóleon bannaði starfsemi hans að vísu 1808, en formlega var þessi rannsóknarréttur við lýði til 1834. Sefardarnir sem höfðu búið til merkilega menning á Spáni voru flúnir árið 1492, mjög margir austur til í skjól soldánsins á Istanbul, aðrir dreifðust Evrópu og þessi menning þeirra á Spáni leiðum til lok. Ég ætla nú að reyna að halda áfram það sem frá var horfið, en þó hlýt ég að koma dálítið inn á þetta sama og Jón var nú að fjalla um. Við erum ekki búin að samlesa prógrammið og ég kem kannski eitthvað inn á eitthvað, en ég vona að það verði ekki neitt skandall út af því. Eins og þið sjáu hér að það var kort af þessum helstu, þessum búsvæðum gyðinga fyrstu aldirnar eða fyrstu 1000 árin kannski í Evrópu eftir að þeir hröktust frá Palestínu á fyrstu öld eftir Krist, og svo eins og kom fram hjá Jóni í byrjun annarrar aldar líka. En svo dreifðist þeir svo svæði og þeir núna tölum við svona þessi 3 megin
þrjár megingreinar. Askenasar eru þeirra stærstur og ég setti upp hérna tölur og ég að Jón var líka með tölur og ég búinn að vera að kíkja á tölur í marga daga og það engar tölur sem ná að vera í takt hvort að vera. Sko, ég hef legið í hérna á netinu og en svona það bil eitthvað er fjöldi gyðinga í heiminum og hér hef ég sett upp eina tölu sem ég fannst ekki ósennileg að Askenasar væru 10 milljónir. Misrai sem þessi hópur gyðinga frá Miðausturlöndum og Afríku eru svona 4,5, 4,6 og svo sefardarnir sem Jón var að fjalla kannski 2,3, 4 og aðrir eitthvað kannski milljón. Þetta eru allt saman áætlaðar tölur og ég bið ykkur að vera ekki að taka þetta allt og alvarlega. Þetta sirka en aðalatrið það að Askenasar er svo grein gyðinga sem langstærst, fjölmennust og ég ætla að reyna að fjalla þá og þeirra tilveru í Evrópu og bera það saman kannski lítillega sefarda og Askenasa. Ég sleppi alveg þessum þriðja, ég veit svo lítið hann og auk þess allt í lagi að takmarka sig einhvers staðar, gerir þetta ekki allt of flókið en það hafa verið gerðar genetískar rannsóknir á Askenusum og sefördum og í ljós hefur komið að 30% gena vísa til þess að þeir eigi sko evrópskan uppruna, sameiginlegan uppruna. Þannig að og það sama hjá báðum þessum hópum. Þannig að báðir hafa blandast eitthvað íbúum Evrópu sem fyrir voru og spurningin hvað svo sameiginlegt með þeim. Það fyrst og fremst lögmálið, Tóra. Það er býsna mikill munur á ritúal í helgisiðum, skilst mér, en ég ætla heldur ekki að fara í það, ég þekki það allt of lítið. En Askenasar eins og áður hefur komið fram tala jiddísku sem svona hebresku skotin þýska, miðaldaþýska og sefardar tala latínó sem spánsk-málíska kannski og ég ætla að sýna ykkur hérna, ég með hljóðbönd sem ég náði bara í á netinu og ætla að setja hérna ef að tæknin leyfir aðeins dæmi hvort tveggja. Og Askenasi þýðir á hebresku reyndar eða samheiti yfir ekki bara gyðingana sem bjuggu í Austur-Evrópu heldur líka Þýskaland. Það ekki rétt hjá mér, Jón? Og hebreskan svo að hún sé ekki mál þessara hópa. Hún var útdauð þegar á tímum Krists, það að segja sem talmál eða kundagsmál fólks. Kristur, ef hann skrifaði eitthvað í sandinn eins og við þekkjum úr sögunni, að þá hefur hann sennilega skrifað það á arameísku. Það var það mál sem gyðingar mun hafa talað þá, þarna fyrir botni Miðjarðarhafs. En hebreskan var alltaf trúamálið og hebreskan hefur svo verið endurvækin sem kundagsmál eins og við vitum og núna hún lifandi tunga. En hebreska þeirra sér tveggja hópa, Askenasa og sefarda, hún víst aldrei misjafn. Það eru áherslur ólíkar og svo framvegis. Ég ætla ekki að fara heldur út í það frekar en bara svo að ég vitið að það ekki alveg samhljómur í þessum milli þessara hópa.
hvað varðar svona bæði siði og venjur. Matur ólíkur, hann bundinn aðstæðum náttúrulega. Askenazar á sabbat til dæmis, þeirra sunnudegi, það segja aðfaranótt að kvöldi föstudags, ekki, þá halda þeir aðfaradag sabbatsins heilagan og borða þá gjarnan fisk, askenazar, kartöflur og hakkaða lifur, sefardar gjarnan kryddaðan plokkfisk með eggjarhefn. Þetta upplýsingar sem ég held að séu alveg tryggar. En ég nefndi nú held ég í síðast tíma að það afskaplega erfitt að vera oft rétttrúaður gyðingur, því að þeir geta ekki farið og laga sér mat sér svona þegar þeir eru svangir á helgum degi. Þá má ekkert gera. Þannig að þeir þurfa að hafa útbúið allt og gjarnan maturinn borðaði kaldur einmitt vegna þess megi ekki kveikja ljós, ekki tendra eld. Þetta reyndar vandamál kannski fortíðarinnar, því að nú ráða þeir líka eins og við yfir tölvutækninni, svo þeir geta haft bara snjallsíma og stilt á að eldavélin fara af stað klukkan þetta og þetta, þá þeir búin að vinna þetta verk sem verður svo þýðir það að þeir geta neitt heitrar máltíðar á sabbat. Ég veit hins vegar ekki hvort að það séu einhverjar flækjur þarna. Það getur vel verið að einhverjir rabbínar hafi athugasemdir við þetta og það gangi heldur ekki upp. En mér skilst að það sé allavega hjá svona ýmsum hópum réttrúnaðar gyðinga Askenaza sem þeir hafi sem sé lítið svo á hérna hafi Guð almáttur gripið bara í taumana og gefið þeim möguleika á að neita heitrar hátíðar á eða upphitaðar hátíðar á sínum sabbat. Nú nöfn, ef við skoðum nöfn Askenaza annars vegar og sefarda hins vegar, að þá sjáum við að þeir, og einmitt ég tengi við það sem Jón var að tala um, hvernig þeir hafa varðveitt sérkenni sín og þetta náttúrulega mikið stór gáta. Sjálfsmynd gyðinga, hún ótrúlega sterk og þá spurningin hvernig fóru þeir að því að halda í þessa sjálfsmynd sína. Ef við skoðum þessar tvo hópa, að þá sjáum við að þeir hafa líka verið tiltölulega ákveðnir í að breytast, því að þeir taka upp til dæmis nöfn. Vladimir okkar Askenazi, píanóleikarinn sem hefur íslenskt ríkisfang, hann Askenazi og verið þetta mjög svo rússneska nafn Vladimir. Og Golda reyndar Golda meir, til dæmis þetta gull á jiddísku. Og svo nöfnin Fortuna og Salvatore sem allt önnur úr öðrum málheimi. Ég með myndir af Hvítakristi og hann skipti máli í þessari sögu. Við enda búin að fara í gegnum, eða Jón búin að fara í gegnum alla þessa miklu sögu Já, þetta ekki í lagi? Það eitthvað döft. Að segja þetta sé. Nú, ókei. Já. Ókei. Þetta verður, þetta sent beint út, þessi ósköp? Ég svo flestir sem búin að kveðja. En ekki að klippa þetta sundur og saman?
Jæja, en hérna, af hverju setja ég upp mynd af Hvítakristi? Jú, vegna þess að með framgangi kristninnar sérstaklega á 11., 12. og 13. öld hérna í Evrópu, hún sækir fram og við Íslendingar þekkjum vel þá sögu líka á okkar eigin sögu, að þá fara menn að líta svo á að það sé nú rétt að hafa Krist okkur líkan. Hann sé ekki einhver kundagsmaður þarna með yfirbragð gyðings, hann sé hár, ljósarður, bláeygur og glæsiminni. Hérna sjáum við mynd frá 11. eða 12. öld held ég, þessi til vinstri og svo öll yngri mynd sennilega frá 20. öld sem ég þekki ekki. En ég ætla að fara yfir hérna þetta, ég ætla nefnilega fjalla aðeins svartadauða. Ég búinn að gera það áður held ég, en kannski ekki hérna, og Jón kom inn á þennan skelfilega faraldur eða þessa skelfilegu plágu sem gekk yfir á 5 árum, 1347 til 1352, og lagði í rúst alveg heilu samfélög, gjörsamlega. Og þarna urðu tímamót hvað varðar gyðinga. Þeir höfðu reyndar, eins og líka hefur komið fram, mætt fjandskap og þurft að hrekjast úr einu land í annað öldum áður. Þannig að það var í sjálfu sér ekki nýtt, en þarna verður ofsinn ofboðslegur. Og það spurning hvort að, hérna einmitt kort sem sýnir sem sé að þetta var ekkert nýtt. Jón var að fjalla þetta, þeir voru hræktir frá Englandi 1290 og Frakklandi 1306 og Spáni 1492 og svo framvegis og framvegis. Þetta var ekkert nýtt. Og ástæðan var meðal annars svo að þeir voru sagðir hafa fjarlægt börn. Nú þessa sögu þekkjum við reyndar úr íslenskum þjóðsögum með Spánverjum sem áttu að hafa komið hingað og heyrt rauðhærða stráka. Allavega var mér sagt það þegar ég hafði rauðbirki hár að það getur nú farið svo að ég yrði tekinn af einhverjum, ef ég væri að flækjast of langt frá heimili mínu, þá geti einhverjir hérna. En þetta voru reyndar, það var orðnast þjóðsögur þegar ég minni það sko, en þetta var til þessi saga. En með faraldrinum 1347 þá þurftu menn bókstaflega að finna sökudólg og sá sökudólgur var mjög gjarnan gyðingar. Menn lögðust í pælingar hvernig hægt var að skýra þessi ósköp og menn voru svona misjafnlega þenkjandi, sumir töldu þetta bara vera vegna þess að Guð væri að refsa mönnunum almennt og aðrir töldu þetta væri verk djöfulsins sem hefði þarna handbendi sín. Vísindarlega sinnaðir sáu hérna himintunglin, þau væru með þannig stöðu að þau drægju upp eiturgufur úr jörðu. Það voru allskyns svona pælingar og allskyns hugmyndir tilgátur orsakina, en gyðingar urðu mjög illa fyrir barðinu á bara ofsanum, þessum skelfingar ofsa sem greip sig meðal fólks alla Evrópu og fyrst og fremst þarna í Suður Evrópu og inn í Frakkland. Og þá spurningin, hvernig má það vera að menn lögðu svona á gyðinga? Og ég búinn að pæla alltaf mikið í þessu. Alveg eins og þeirri spurningu af hverju kom þessi plága, þessi bylgja plágunar ekki til Íslands 1347 eða á þessum árum sem hún gekk yfir Evrópu. Hún kom ekki hingað. Hún kom reyndar seinna 1402 og svo aftur 1490 og eitthvað. Þannig að hún var 1493 held ég. Þannig að þessi plága var svo mikið dauð, en hún kom þarna í fyrsta sinn til Evrópu 1347 frá einmitt svipuðum slóðum og
og Pláa Nú hún kom sem sé frá Kína en með silkiköpunum. En þá er spurningin, hvers vegna greip þessi ofsi fólk og af hverju beindist hann að gyðingum? Og ég held að það sé nefnilega til skýringa við báðum þessi spurningum, annars vegar hvers vegna kom þetta ekki til Íslands og hvers vegna beindist það að gyðingum. Vegna, ef við tökum Ísland sem dæmi, þetta fyrir utan prógrammið sko, en mér langar samt að koma að því að það var einn ágætissagnfræðingur sem benti mér á það þegar ég var að velta þessu fyrir mér á okkur fundi að það væri kannski svo að hún var bara svo ofsalega skæð að það komst ekkert skip með sjúkan mann frá Íslandi, nei frá Evrópu til Íslands. Svo einfalt var það. Og ég held að það sé eina skýringi sem við höfum, því að það voru samgöngur á milli Íslands og Evrópu á þessum tíma, en það var hins vegar ekki, sóttin barst ekki hingað. Hinn spurningin er hvers vegna gyðingar urðu svona fyrir barðin á þessari ofsalegu bylgju haturs og ótta, og ég held að skýringin getur verið svo. Og það kemur einmitt að því sem Jón var að tala þessa sjálfsmyndira. Þeir töldu sig og telja sig vera Guðs útvaldin þjóð. Og þeirra samskipti við okkur, þau eru ofboðslega takmörkuð. Það er að segja, hjá hreintrúuðum gyðingum eru samskiptin við okkur mjög takmörkuð. Við megum ekki borða við sama borð og þeir taka ekki höndin á okkur gjarnan, líta ekki augu kvenna einu sinni, og hreinlætisrituálið er líka öllu ítarlegra en hjá kaþólskum. Svo að ég gæti trúa því líka vegna þess hversu einangræðir voru. Þeir bjuggu í ákveðnum hverfum, gettóum, einhvers konar gettóum, sem reyndar voru, það mátti skilja á Jóni að þetta hefði verið sko eiginlega illvirki kristinna að neyða þá í gettói. Ef að það, ég hugsa að það hafi verið misskilningur hjá mér að ég hafi túlkað þannig, en það var nefnilega, þetta var oft gagnkvæmur vilji. Þeir vildu líka vera í sínum ákveðnu hverfum og enda víða fengu þeir að halda sína, þeir náttúrulega heldu sína helgisiði sem voru aðrir en okkar eða hinna, og svo líka voru þeir með annað mataræði, mjög stífa reglur og stranga reglur meðferð matar og hvað þeir borðuðu, og þessi einangrun olli því að þetta var sem sé sjálfskipuð sóttkví sem þeir voru í sko aldir. Það má skýra það þannig. Ég held að það sé eina skýringin, þegar ég hélt fyrst að Pláan hefði farið jafnt yfir hjá þeim, og ég hef svo sem ekki síðan eina rannsókn sem hefur beinlínis leitað að svörum við þessu, hvort að það væri möguleiki svo að þeir hafi sloppið betur en aðrir, en ég held að það geti verið skýringin. En á þessum pláutímum að þá gekk yfir sem sé þetta æði, og það eru til margar samtímamyndir sem einmitt sýna svona brennu, gyðingabrennu, þetta eru samtímamyndir, þetta er ekki eitthvað sem einhver sem var að fantasíera löngu síðar, menn voru bókstaflega brenndir konur, börn og fólk á öllum aldri. Og þarna verður þessi mikli flótti þeirra til í austur, og reyndar er það svo sko að Kasmír mikli, Kasmír III, pólski kóngurinn, hann var svartidauði kom ekkert nefnilega mikið til Póllands.
hann náði ekkert mikið lengra en svo voru hann reynda til Noregs. En Pólland slapp býsna vel. En hins vegar hafði Kasmír III ástæðu til þess að bjóða það á velkomna vegna þess að hann vissi að þeir voru með fjármagn, þeir voru með þekkingu og hann var búinn að vera í stríði við þýska krossritara í vesturhluta Póllands og var að sækja inn í austur, stækka land sitt. Þannig að þetta var partur af hans útrás að bjóða á velkomna og þeir fengu þá land sem sé þá var Kraków höfuðborg Póllands og þar fyrir austan þar sem núna Hvíta-Rússland og Úkraína, austurhluti Póllands. Þetta voru mestu gyðingabyggðir í Evrópu aldir. 1800 bjó þarna 80 eða 90% af öllum gyðingum heimsins. Á þessum slóðum sem áður þeir tilheyrðu Póllandi frá lokum 16. aldar fram að því að Póllandi var skipt í sundur á milli þriggja vinalegra nábúa, Rússlands, Prússlands, Þjóðverja og austurríska ungverska keisardæmisins á árunum 1772 til 1795. Eftir það var Pólland ekki til fyrir en svo aftur 1918 þegar það kom aftur á kortið. En á þessum árum sem sé var þar að segja fram að 1772 Pólland eitt stærsta ríkja Evrópu og mestu gyðingabyggðir voru þá þar sem þá var Pólland, austurhluta þess svæðis. Hérna sjáum við eins og kort af Evrópu eins og hún var 1500 og þá Þýsk-rómverska ríkið í tætlum og Ungverjaland og Austurríkið þarna, Pólland og svo þarna Litáen og þau sameinast í konungsríki undir lok 16. aldar. Það höfðu verið með svona fyrsta dæmi sameiginlegt frá því á 14. öld þegar þeir þurftu að sameinast í baráttunni, sameiginlegri baráttu við þessa þýsku krossreitara sem höfðu lagt undir sig má segja allt svæðið með austurströnd Eystrasaltsins alveg til Finnskaflóa. En á næstu öldum þá batnaði þessum hagur gyðinga ekkert mikið. Það var siðbreyting á 15. öld og 16. öld og einn af hörðustu andstæðingum gyðinga var nú einmitt sjálfur Martin Luther og það má finna gríðarlega sterk ummæli hans þar sem hann líkir þeim við handbendi andskotans og ég man ekki hvað, þetta er gríðarlega grimm orð sem hann lætur falla gyðinga, þetta séu sko ógeðslegt kvikindi jarðar og hann notar svona orð og það nefnilega þessi þversögn og Jón kom og ég var einmitt að hugsa þegar hann var að tala þetta að ég hef sjálfur pælt mikið í sko reyndar án þess að vera með neitt svar að þetta þversögn kristninnar að álasa Júdasi Ískariót fyrir að hafa kysst Krist og bent þar með á hann. Það sama þversögnin og að ásaka gyðinga fyrir að hafa staðið að því að hann var framseldur og krossfestur. Vegna þess að þessi gjörð, hún var bókstaflega lögmálsbundin af Guði og það þurfti eitthvað verkamann til þess að sjá þessi skítverk að benda á hann og láta þetta ganga allt upp og það var einmitt Júdasi Ískariót
og gyðingarnir hinir sem voru ekki alveg á sömu máli, þeir, má segja, voru bara partur af þessu drama. Það er Guð sem að vinna þarna, ekki satt, til þess að við frelsum. Og hér stund ég frelsaður, þannig séð. Nema að aldirnar næstu þær eru gríðarlega skelfilegar í Evrópu. 17. öldin til dæmis, hún einhver skelfilegast öld sem ég held að Evrópubúar hafi nokkuð tímann upplifað, og þá nú af miklu að taka, því að Evrópumenn hafa gríðarlega reynslu af skelfingum. Það sem sé öld 30 ára stríðsins, leið hún öld líka húmanismans sem að vakna. Þessar fersagnir í manninum eru þarna ljóslifandi, og að menn hafi annars vegar staðið í galdrabrennum og ofsóknum á fólk og gengið eins og villimennum byggðir annarra, algjört stjórnleysi á þessum árum frá 1618 til 1648, 30 ára stríð stóð þá, og á sama tíma verið að búa til nýja hugsun manneskjulegra samfélag, manngæsku, og þetta öld sem sé húmanismans, sama öld og öld galdrabrennunar. Þarna kemur líka fram að dauðinn alls staðar, og það rosalega fínt að geta svo sem á döprum kvöldum farið inn á netið og skoðað svona myndir frá 17. öld til þess að hugga sig við að það nú eiginlega bara gott að vera til í dag. Hann ekki alveg eins í jafn miklu nábýli dauðinn í dag eins og hann var þá. En við erum að tala Askenasana, og þarna þeir komnir sem sé á þetta svæði sem dregið upp, og þetta dökkbláa eru þéttustu gyðingabyggðir, og ljósbláa svo það sem búa það bil 10%, eða milli 10 og 14%, og þetta eru sem sé Askenasar sem þarna búa. Þeir tala þýsku, eða hebresku skotna þýsku, og ég veit að þeir sem tala þýsku þið getið auðveldlega lesið og skilið jiddísku. Það ekki mjög erfitt að ráða við jiddísku. En ég ætla sem sé að fara aðeins í þessa, bara á hraðferði yfir þessa þróun. Það verður sem sé á 19. öldinni hefur þessi nýja bylgja sem ein af mörgum bylgjum sem ganga yfir samfélög manna. Þessi bylgja finnst mér bæði oft falleg, þó hann hafi svo leitt til andhverfu sinnar síðar, en það rómantísk þjóðernishyggja sem við Íslendingar kynntumst, og við áttum okkar yndislegu skáld eins og Jónas sem var bókstaflega holdgervingur rómantískar þjóðernishyggju. Aðrar þjóðir, önnur ríki áttu líka sinn Jónas, Pushkin og Byron og Oehlenschläger, hinn danski, og svo fleiri, svo pólski hann reyndar, þeir deila honum, Adam Mickiewicz, deilt á milli Hvítrússa, Úkraínumanna, Litáa og Pólverja. Allir hafa í höfuðborgum sínum mynd af sama skáldinu sem Adam Mickiewicz. Þetta önnur gáta líka sem ég ætla ekki að bíða eftir að þið svarið. Ég get heldur ekki svarað henni. En öll þessi ríki telja hann vera þjóðskáld sitt. En þarna vex þjóðernishyggja, og ekki bara hjá þjóðum sem voru stórar eins og Þjóðverjar eða Frakkar, heldur líka meðal smærri þjóða, og jafnvel þjóða sem ekki höfðu neitt ríki, og þeir gyðingar voru þar.
Þar fór að vaxa þjóðernishyggja og síónisminn hann fæðist í Basel, það að segja hann fæðist fyrr en Herzl skrifaði þessa bók sem kom út 1896, Der Judenstaat, og síðan árið eftir þessi ráðstefna í Basel. En við komum að þessu í næsta þætti, ég ætla ekki að stoppa neitt við þetta, en ég, eins og sjá, gyðingleg andstæða við síðunámsmenn. Ég kem kannski aðeins inn á það á eftir, kannski rétt að geyma það líka til næsta þáttar, ég veit það ekki, við eigum einn tíma eftir. En mér langaði til þess að fjalla þess sko Hassítana, eða Kassítana. Þetta trúarstefna sem hefur verið mjög sterk meðal Askenasa og á sér mjög djúpar rætur, sömuleyti hjúpuð svona dulúð. Það mikið gert úr gleði og söng og að lífið sé dásamlegt. Þeir ég ætla aðeins að koma kannski inn á það síðar, en eins og áður hefur komið fram að þá höfðu þessir íbúar sem settust að á þessum svæðum, þeir voru, þeir gyðingar sem þarna bjuggu, þeir voru í fjötrum uppruna síns. Þeir bæði vildu ekki of náið samneyti við aðra og þeir máttu heldur ekki gera hvað sem var. Þeim var nauður einn kostur að bjarga sér með þeim hætti sem þeir gátu og þeir voru þess vegna allt annað sem bændur. Þeir máttu ekki eiga jörð, þeir máttu ekki eiga land. Og þeir máttu hins vegar versla og þeir voru góðir í því og við heyrðum já Jóni bankaviðskiptin sem þeir voru prýðilegir í og sumar ættir með þess að lifa enn af þessum bankaættum miðaldana. En þeir gátu hins vegar verið sko umboðsmenn stórbænda og þar voru þeir gjarnan, það voru þeir vinna sem bústjórar stórbænda, þannig að þeir voru líka í búskap en þá með þessum takmarkanir svo gott að líka verið bara óbreyttir vinnumenn hjá bændum. Það var mikið það, þetta voru þessi svæði gyðinga í Austur-Evrópu voru mjög mörkuð af ekki miklum efnum. Nú tala ég ekki fátækt vegna þess að nóg á sáu sér nægjalætur eins og Norðvegi segir. Við erum oft fljót að grípa til andvarpsins og segja, Guð minn almáttur, hvað ofboðslega þetta fólk fátækt, af því það á ekki alveg sömu hlut og við. En ég ekki viss að þetta fólk hafi neitt fundist að vera fátækt. Það átti menningu sína, það átti félagsskapinn, það átti þetta samfélagslegu gildi sem þeir deildu og þeir en voru hins vegar innan ákveðna marka þegar kom að störfum og þeir gátu líka svo mætt andúð sem braust út í ofsa eins og Jón kom inn á með pógróm sem voru, og ég held að einmitt að orðið pógróm sé upphaflega sko frá Rússlandi og það sé vegna þess og það sé frá 19. öld sem menn fóru að nota það svona fyrir þessar ofsóknir á hendur gyðinga. Ég ætla að tala eins Seth. Þessar borgir, þessar bæi
oft voru þetta litlir fátækir bæir sem voru byggðir gyðingum einum og þetta bjó fólk aldir, kynslóð að kynslóð, höfðu sitt frelsi innan sinn ákveðna marka og stundum var það svo að og á tímabili gátu þeir meira að fylgt sínum eigin lögum að einhverju marki og svo kom aðrir tíma sem voru erfiðari og þeir voru beittir meiri harðneskju en í þessum litlu samfélögum varð til ákveðin menning og þessi menning hún birtist meðal annars í myndum frá þessum tíma og líka málverkum eins og eftir hann Chagall sem var gyðingur, hvítrússneskur og þar sér maður gjarnan einmitt svífandi dýr og ég man eftir einni mynd þar sem geit, svífandi geit einhvers staðar í hálfóttum og ég hafði tekið svo eftir því að þær voru á fleiri stöðum á þessum myndum Chagalls og þá spurning, af hverju geitur, af hverju hafði ekki mjólkurskýr? Ég held nefnilega að í þessum litlu bæjum, Seattlunum, voru menn með sjálfsveitabúskap. Menn höfðu möguleika á að halda dýr eins og geitur sem éta allt. Þær eru afskaplega þægilegar í viðkynningu, auðvelt að halda þeim á lífi vegna þess að þær borða alla afganga og svona og svo mjólkaðar og kjötið þeirra ágætt og þannig að þetta svona eitt dæmi það að það svona allskyns svona dæmi sem mér finnst spennandi þegar maður fyrir að skoða samfélög eins og Askenasa samfélög í Evrópu á fyrri áldum. Ég komin langt yfir tímann? Já, ég ætlaði nefnilega aðeins að skauta yfir að því að Askenasar eru lifandi enn og það eru mikill fjöldi gyðinga sem telja sig til þessara greinar og mjög stór hluti, það sem sé margir Askenasar halda mjög fast í heteróstefnuna eða að segja og eru þá kassítar og þessi kassítar þeir eru fæstir í Evrópu. Nasistum tókst að koma þeim svona eins og við vitum yfir móðuna nánast öllum. Þeir sem lifðu eftir þeir fóru flestir, svo hafa einhverju verið að koma tilbaka, jú. En í Bandaríkjunum sér maður kassíta og Askenasa og það er athyglisvert að þar sér maður á stundum, sem upp á hvern einasta dag sér maður á ef þið farið í Washington DC, höfuðborgarinnar, þá sjáið þið fyrir framan þinghúsið 2, 3 og stundum fleiri einmitt kassíta með skiltið þar sem eru að lýsa yfir andstöðu sinni við Ísraelsríki og þeirra skoðun er svo að Ísraelsríki sé verk djöfulsins og þeir hafa meira að segja sent fulltrúa sína á andgyðinglega ráðstefnu í Teheran í Íran. Svo langt gengur þeirra. Þannig að ég vildi nú setja þetta upp svona til þess að enda þetta spjall með því að draga fram að gyðingar eru engin einn grautur. Þetta er ekki einhver massi þar sem allir eru eins. Þetta er fólk alveg eins og við með ólíkar skoðanir og þeir eru með þess að mjög ólíkar skoðanir innbyrðis eru allavega. Við getum bölsótast yfir glæpaverkum ríkis en okkur ætti ekki að þetta í huga að fara að bölsóta sjálfu fólkinu því sem er eins og það er bara af því að það fæddist eins og við gerum öll
við sem fáum að njóta þess að vera til. Hérna þetta er bara myndið sem ég náði inn á netinu og mér finnst skemmtilegt hvað að við gæti ekki á þessu. Ég ætlaði líka að fjalla aðeins karaitana, en ég er ekki viss að hafi síni, er ekki bara tíminn búinn. Jú, hún er það ekki? Já, ef við ekki bara segja að karaitan er bara bíða, við efnum bara til næsta námskeiðs á næsta vetri. En það er 1 tími eftir þú. Já, en þá er þetta bara gott. Hérna sjáum við líka bara sem dæmi á þessari mynd annars vegar kassita eða allavega askenasa og svo eru einmitt gyðingar líka þarna á neðri myndinni sem eru þá karaitar. Allt öðruvísi með mjög ólíka skoðanir á ýmsu, en Tóra, það er það sem sameinar algjörlega. Takk. Gdzie ty byłeś, gdzie, gdy pieniądze brało się, gdy dawali ci w posagu cały wór?